Nito 23 October, ek mas swkangno chini civil society Tiprasa dopharok atta dabino twiwi tini je chwng oro phung 6ta ni simino Khwaini Ramchandra Ghat ni bising kwlaijak Belphang kamio chwng kwbangma Ramchandra Ghat ni bororok as a Tiprasa hwnwi chwng tini kunu party yamo chwng o hani bwsa hwnwi chwng tini oro lama kasolai tonglaio. Main dabi to illegal migration. Illegal migrant mane Bangladesh, Myanmar, Nepal je jaga phang tong Tripura o je oboidho bhabe hapjak o bororokno chini to khai karina bagwi chini main dabi. Tei district wise task force gothon khaiwi o jagao o je illegal migrant rokno dana bagwi chini main dabi. Aboni bore tongo tini tripakhik accord, Tripura sorkar, India government tei Tipra Motha no twi je chukti wngmani. Tei aboni bore tongo ETTF, NLFT tei India government je tripakhik chukti wngmani aborokno karjokor khaina bagwi chini main dabi tei Tripura hasteo inner line permit khaina bagwi chini o dabi tongo. Chwng tini kunu party ya, oro chwng Tiprasa dopha thangna bagwi chwng oro tini ongkhorlaijak, kebo maisa khe phung aisisiri 5:30 ni bising oro chini oro joma tongkha. Chwng chini bon takhuk rok tei success. Chwng 9ta ni pore picketing ongkhornai pura Ramchandra Ghat o. Chini Ramchandra Ghat je Bidhan Sabha kwlaimani chini je o jaga o chwng tini tei 9ta, 9:30 digi o chwng chini oroni je dophano hamjaknai joto borok phaiwi chwng picketing khaina bo ongkhornai. Success no uansugwi no khaio, jekunu andolon khaimani kaisa phol phaio, ul swkang wngo aswk se. Chwng je Tripura je TTADC mama bo 1967 hoite UJS rok andolon khai se chini 84 o mano. Kwbangma rajyo tong, Bharat borsho sadin wngphuru koita rajyo tongma, 16ta se rajyo tongmani. Tini 29ta rajyo wngkha. Amtwi hai kheno chwng bo andolon khai ma thanai, salsa mannai. UJS je andolon khai 17 bosorni pore TTADC mano hwnkhe chwng bo chini mo chukti je khaiman to 18 mas siko chwng bwskango teibo andolon khai thanai tongmaya.